Azul fell-awen, abrid-agi i wen-id-rnuɣ taɣect nniḍen n Takfarinas qui est relativement, je dirais, facile à jouer, anda i s-yeqqar tannumi, qqimet yid-i wanest-iyi. Du coup, bac akken ad t-id-netbeɛ toujours la guitare nwen neɣ la mandole nwen ilaq ad tili taccordée un demi-ton plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard ad yeffeɣ dagi ad s-tserrḥem s lexyuḍ. Toujours, donc j'ai une vidéo qui explique les différentes façons d'accorder. Donc voilà, c'est tout ce qu'il y a à dire. Donc on va essayer de le suivre après ainsi ad nessefhem les différentes parties. Bon, nasi nɛawed i wagina, d ma tetbeɛḍ higi des fois c'est pas évident, yettɛerraq-iyi, donc nasi nɛawed tettawi tettawi. Voilà, ok. Voilà, des fois yettɛerraq acki tettawi tettawi, nɛawed encore une fois. Voilà, ok. Donc هذاك اش كيستاوي تستاوي automatiquement ولا شاريش نتا d'ailleurs مثلا مرة كي متاريش bien يتفقد bien, donc une fois كتسنو تيقول la partie ما تكشم ريسني هادشي غادي تخدم مرة كيما ديك توث deux fois تبروفيتي من تخدم ماريشن. Voilà, dagi aricam ki dexdem من بلا رشد فاكر. اش كيسوريوش donc تبروفيتي ما تزوج plusieurs fois. Bon, نسيت نكمل ثوريا. Voilà, نعاود واقي. الساويل. Voilà. Après, la difficulté, commence de là. Voilà, à la fin il y aura toujours la نزقلي la refrain. Donc ذاك تقريبا. Donc deuxième fil, la cinquième, sixième, septième case. تعاود encore التساوير. Pode olhar ali. Je sais pas si c'était clair ou pas. تعاود encore une fois. Remarquez كيما هاد نوت ذاك خاطر c'est plus facile، خاطر la note تاعي l'équivalent la note تاعي تاعي تفق تاعي. تلقى كاع هاد نوت مشاكني. C'est trop compliqué, خاطر تخدم deux notes كاع لاكينا plus يقدر نكتب معاك. Donc c'est plus facile لاكينا. Voilà, داك الخسارات par exemple كتسمع تسالو ماركين بلي ملي تخمم fausse note تستفيق كي خدماتك. شوية كان mais كون كاكي donc داكينا تاكي. Voilà, j'espère que j'ai été clair. C'est vrai que n'est pas évident, il y en a mais bon, au moins, tu as une idée, un petit caisse, pas de signe, de temps en temps. Si elle est après, ça s'améliore شوية شوية، صحيتو.